Halo Sobat Paloma, pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara pengaturan awal dan fungsi-fungsi yang ada pada Digitalog DLP 1201. Untuk langkah awal, pertama-tama kita akan diminta untuk mendaftarkan admin. Kita dapat membuka melalui finger atau kita bisa menggunakan PIN. PIN yang terregistrasi adalah 123456. Seperti ini caranya. Kita tekan 123456 dan pagar, sehingga semua orang masih dapat membuka pintu ini. Nah, sekarang kita masukkan admin. Langkah awalnya adalah kita tap, lalu bintang pagar. Nah, selalu akan terdengar kata-kata 1 untuk registrasi user, 2 untuk registrasi admin, 3 untuk delete, dan 4 untuk masuk ke fungsi atau setting system. Untuk mendaftarkan admin caranya seperti ini. Kita tekan bintang pagar. Nah, seperti terdengar, kita bisa menggunakan finger, PIN, atau kita bisa menggunakan access card atau akses. Saya akan mencoba mendaftarkan menggunakan finger terlebih dahulu sebagai admin. Kita akan diminta memasukkan finger kita sebanyak 5 kali. Dan setelahnya, jika sudah selesai, akan terdengar suara 001. User sudah terregister. Nah, sekarang kita coba ya hasilnya. Sekarang pintu sudah dapat dibuka oleh admin. Selanjutnya kita akan menambah user biasa ke dalam sistem. Langkahnya seperti ini. Menggunakan user admin, kita ketik dulu otorisasi menggunakan admin. Kita tekan 1. Saya akan menggunakan kartu sebagai user ya. Nah, sudah terdengar 002 sudah terregistrasi. Jika sudah, kita bisa tekan bintang untuk keluar daripada menu. Sekarang kita coba akses pintu ini dengan menggunakan kartu yang sudah kita daftarkan tadi. Pintu sudah dapat dibuka. Selanjutnya kita akan coba mendaftarkan menggunakan PIN atau password. Kita gunakan user admin, bintang pagar, otorisasi. Kita pencet 1, tekan 1 untuk menambahkan user. PIN ini terdiri dari 6 angka sampai dengan 12. Kita coba ya. Lalu tekan pagar. Kita masukkan sekali lagi. PIN atau password sudah terregistrasi dengan kode user 003. Selanjutnya kita coba mengakses pintu ini dengan menggunakan PIN yang tadi kita sudah daftarkan. Kita masukkan PIN-nya.
pintu sudah dapat dibuka. Jumlah user yang dapat didaftarkan pada mesin ini 5 user admin, 200 finger atau sidik jari, 100 PIN atau password, dan 50 dengan menggunakan kartu akses. Untuk mengakses pintu Anda, selain menggunakan kartu akses yang telah disediakan, dapat juga menggunakan e-Toll Card atau iKTP. Pada keadaan darurat, pintu dapat dibuka dengan menggunakan cara 1. Dengan kunci mekanis. 2. Dengan menggunakan power supply atau power bank. Selanjutnya saya akan menjelaskan cara melakukan penghapusan user yang sudah tidak terpakai pada sistem. Ada 4 cara untuk melakukan penghapusan tersebut. Cara yang termudah adalah menggunakan nomor urut pengguna atau user. Cara kedua adalah melakukan penghapusan menggunakan sidik jari daripada user tersebut. Yang ketiga menggunakan password dari user tersebut. Yang keempat adalah menggunakan kartu akses dari user yang didaftarkan tersebut. Sekarang kita lihat bagaimana cara melakukan penghapusan. Pertama-tama kita akan melakukan login menggunakan user admin. Kita lakukan bintang pagar. Kita pencet 3 untuk melakukan pendeletan user. Kita coba melakukan penghapusan menggunakan nomor urut. Lalu kita pencet 1. Masukkan nomor yang mau kita delete. Contoh 003. Lalu kita pencet pagar. 003 sudah terdelete. Sekarang kita melakukan pendeletan menggunakan finger. Kita tekan 2. Kita masukkan sidik jari yang kita mau hapus. User 001 yang menggunakan finger sudah terhapus. Sekarang kita coba mendelete user menggunakan PIN. Kita pencet 3 untuk delete menggunakan password. Kita masukkan nomor PIN tersebut. User tersebut sudah berhasil kita delete. Selanjutnya kita akan mencoba delete menggunakan kartu akses. Kita tempelkan kartu akses yang kita mau delete. User tersebut sudah terdelete. Selanjutnya saya akan menjelaskan mengenai fungsi setting system pada digital lock ini. Ada 4 fungsi untuk pengelolaan sistem. Yang pertama adalah passageway, yang kedua adalah anti pre-detection, yang ketiga adalah restore factory setting, yang keempat adalah pengelolaan bahasa. Saya akan menjelaskan fungsi yang pertama, passageway, di mana pintu nantinya akan dapat diakses tanpa menggunakan finger, PIN, ataupun kartu akses. Jika Anda sedang ada acara, kita dapat menggunakan fungsi tersebut. Jadi semua orang dapat melakukan akses terhadap pintu tersebut. Kita coba dengan menggunakan user admin. Kita tekan 4, lalu kita tekan 1. Tekan 1 untuk mengaktifkan passageway. Kita lihat hasilnya. Tanpa menggunakan password atau PIN, itu dapat dibuka. Untuk mengaktifkannya kembali, dapat dengan mudah kita masukkan finger atau password atau akses card. Otomatis pintu akan kembali ke fungsi sebelumnya. Yang kedua adalah fungsi anti pre-detection, di mana jika panel luar ini ada yang membongkar atau terlepas,
maka alarm akan berbunyi. Lalu fungsi yang ketiga adalah restore factory setting, di mana kita akan mengembalikan semua settingan ke posisi awal dari pabrik. Di mana pada saat kita selesai melakukan itu, semua pin, password atau setting yang ada di dalam pintu ini akan kembali seperti semula dan semua password akan hilang. Caranya adalah menggunakan user admin. Kita tekan 4, lalu kita tekan 3, lalu kita tekan pagar. Semua password sudah hilang dari sistem ini, semua kembali menjadi posisi awal. Selanjutnya adalah fungsi keempat, fungsi pengelolaan bahasa, di mana terdapat dua bahasa pada sistem ini, bahasa Inggris dan bahasa Mandarin. Adapun cara melakukan perubahannya adalah sebagai berikut. Dengan menggunakan user admin, kita tekan 4, lalu tekan 4 lagi. 1 untuk bahasa Mandarin, 2 untuk bahasa Inggris. Kita pilih 2. Demikian penjelasan kami mengenai setting awal dan fitur-fitur yang terdapat pada DLP 1201. Semoga berguna. Terima kasih.